motivo del sonido de los motores es porque a veces al momento de ensamblarlo sujetan de esta parte de la máquina, y como el motor viene con 3 tornillos de 3 milímetros, se puede mover. Entonces lo que pueden hacer es aflojar los 3 tornillos, y luego moverlo, pisarlo suave hasta que pueda desaparecer un poco el ruido, y luego ajustarlo, ¿no? El problema de los ruidos es porque solo está mal posicionado el motor. Traten de aflojar estos 3 tornillos, esos 3, y después ajustarlo fuerte. Nada más, eso es todo por el sonido de este motor.